Helo, bore da, Mr. Panzoid fan hyn, a croeso nôl. Heddiw, ni'n mynd i wneud rhywbeth, gobeithio chi'n mynd i mwynhau. Ge'n weld? So, mae mwy hawdd i fi ddangos i chi. So, ni'n mynd i creu rhywbeth tebyg i hyn. Neu hyn. Neu hyn. So, fan da ni. Right, ni nôl. Dwi wedi agor Panzoid fyny fan hyn, panzoid.com. Dwi'n gobeithio bod chi'n gallu defnyddio fe ar Mac ac Chromebooks a eich tabledi hefyd. Dwi heb treialu gyda'r ffôn, ond falle bod chi'n gallu defnyddio fe ar eich ffôn achos mae hwn i gyd ar y we. Dydw i heb logio mewn, so mae hwn yn gweithio heb logio mewn, a beth dwi'n dewis ydy Clip Maker fan hyn. So mae'n clicio ar Clip Maker, ac beth dwi'n mynd i gwneud ydy chi'n gweld mae lot o projects gyda ni fan hyn, ac os ydw i yn symud lawr i chi yn gallu gweld mae'n gweud More Creations. So clico ar More Creations, ac beth dwi yn mynd i gwneud ydy clicio ar y chwilio ac fi'n mynd i tipio mewn fan hyn intro. Okay. Ac chi'n gweld y lot gyda ni fan hyn. Dwi yn mynd i ddewis rhywbeth tebyg. Dwi'n gwybod. Ha'n ôl i Netflix eto, fi'n meddwl i fe. Netflix. Ac wedyn fi'n mynd i chwilio hwnna. Nawr, beth mae pobl wedi creu? Maen nhw wedi creu pethau tebyg i Netflix yn barod fan hyn. A mae lot gyda ni fan hyn, a mae rhai yn gwell na rhai eraill. So, falle beth fydden ni yn wneud yw mynd trwyddo nhw a just clicio'r un gorau. So, mynd i clicio hwn fan hyn nawr. A wedyn clicio Open. Dylen nhw clicio Follow achos oedd hi'n da arall gyda fe fan'na. Ac wedyn, beth dwi yn mynd i gwneud ydy, os mae'n llwytho fyny, clicio'r llygod, gwasgu chwarae i cael gweld sut mae fe'n edrych. So, clicio'r llygad, wedyn, clicio chwarae. Mae hwn yn fersiwn da, mae'n rhoi'r cysgod i chi hefyd. So, beth dwi yn mynd i gwneud nawr, fi'n gwasgu pause fan hyn. Amser chi'n gwasgu pause, i chi'n gallu golygu fe. Nawr, y peth cyntaf, y peth mwyaf hawdd i ni'n mynd i fod yn gwneud, ydy clicio fan hyn a mae'n gweud Objects. Fi'n clicio'r Objects, ac i chi'n gallu gweld fan hyn, mae lights a popeth gyda fi fan hyn, ond beth dwi eisiau ydy'r y text. A chi'n gweld fan hyn, mae'n gweud Netflix. So, beth dwi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i newid hwnna i rhywbeth arall. So, clicio fan hyn, tipio mewn, chwarae. Chi'n gweld beth mae'n wneud? Mae'n newid y cysgod. Clicio fan hyn, yr ail un, yr E, rhoi ty mewn, chwarae eto. So beth yw'n mynd i wneud nawr? Newid rhain i gyd. Nawr, fi'n yn siŵr os mae angen i chi chwarae fe i arbed ond gen i weld nawr, clicio fan hyn nawr, mae angen, os yw'n clicio fe, mae angen just
gwasgu'r bwtwm chwarae, a wedyn mae fe'n newid e. So, chwarae, stop. Chi'n gweld, mae wedi newid e fan hyn wedyn. Clico fan hyn. O, chwarae. Fi ddim yn siŵr os mae'r bwtwm arbed yr gwaelod i gael, ond gewn ni weld ohoi, wrth look, mae gyda fi digon fan hyn. So, beth mynd i'n neud fan hyn? Newid hwnna. Chwarae fe. Mae'n sy'n chwarae, mae'n jyst yn arbed e. Ni'n mae wedi arbed e fan hyn nawr. A fan hyn wedyn, rhoi'r o! O, na fi, M. A wedyn gwasgu chwarae. A chi'n gweld, mae'n edrych fel hyn, athromm wedyn Netflix na. Nawr, dwi'n ddim quite yn iawn, so fi'n arbed eto, a chi'n gweld text Netflix, clicio fe hwnna, a fi'n jyst yn mynd i teipio mewn athromm, a wedyn chwarae. A fi'n hapus gyda hwnna. Nawr, gallen ni lawrlwytho hwnna nawr, ond beth dwi yn mynd i wneud yw jyst dangos i chi beth i chi'n gallu gwneud gyda hwn hefyd. Nawr, os ych chi'n edrych ar yr ochr chwith eich sgrin chi, mae lot o bethau gyda ni, mae fel y basics. Beth yw'r basics? Nawr, chi'n gweld beth yw'r video resolution fyna. Nawr, fel arfer, fi'n arbed pethau yn hwnna, okay? A wedyn, frame rate, chi'n gweld 60 neu 30. Fi'n rhoi'n 30, sydd dyw hwn ddim o'r ansawdd. A chi'n gweld mae hwnna'n 5 eiliad. Nawr, beth gallen ni wneud? Gallen ni newid hwnna i rhywbeth fwy. Falle 10 eiliad. A os fi'n newid i 10 eiliad a gwasgu chwarae, beth rwy'n pan mynd i edrych nawr? Ie, dim cystal. So, a'n nôl fan hyn, a newidau hwnna i 5 eiliad. Nawr, yn yr un nesaf, mae'n gweud scenes. Nawr, mae hwn yn newid ffordd mae pethau'n edrych fan hyn i gyd. A mae dewis gyda chi. Outdoors gyda chi fan hyn, a beth ni'n gallu gwneud ydy clicio fan hyn. Mae cyfrifiadau yn sefyllfaoedd wedi mynd yn araf iawn. Dwi'n gallu clicio fan hyn, ac fi'n gallu newid siwr pan mynd edrych. Mae'n gweud space ar hyn o bryd. So, beth gallen ni wneud ydy newid e falle. Rwy'n fel Tron. Os rwy'n gweld ffilm Tron. A wedyn flat. Chwarae fe, dwi'n gweld sy'n mae hwnna'n edrych. Rwy'n newid e o gwbl. O, chi'n gallu gweld, mae'r cyfrifiadau yn mynd yn araf. Chi'n gweld, mae wedi newid y lliw tam y bach. So, beth gallen ni wneud yw newid hwnna, cloud and raise, a rhoi mewn terrain. Okay. Neu underworld. Rhoi terrain mewn. Cywys, mae hwnna'n edrych da. A mae'n dibynnu ar eich... Hwnna'n edrych ar union un peth eto. Okay. So, i chi newid pethau fyna os chi eisiau. Beth gallech chi gwneud hefyd ydy rhoi pethau mewn, enabled, mount 5 seconds. Okay, chi'n newid pethau fan hyn i gyd. Chi'n gallu newid pethau fan hyn hefyd, y rotation, 90 a pethau fel hyn. Chi'n gallu newid pethau fyna. Chi'n newid y cerddoriaeth hefyd. Na, bydd hwnna'n rhywbeth eitha diddorol i rhoi mewn, yn lle cael yr sain sydd arno hwn yn barod, jyst recordo sain eich hunan, a wedyn rhoi'r sain eich hunan lan. A wedyn, beth sydd gyda ni fan hyn yw lawrlwytho fe. Ac os fi'n clico hwn fan hyn, fi'n gallu lawrlwytho fe. A wedyn, fi'n jyst yn gwasgu video render. A mae hwnna'n mynd i cymryd bach amser. Mae'n mynd safio fe yn MKV.
Ac beth mae'n bwysig i ni wneud, bydd angen i newid hwnna i MP4, ond ar ôl i ni gorffen hwn. So, ni'n clicio hwn, Start Video Render. A wedyn, ar ôl e gorffen yr fideo, bydd yn gofyn i ni wedyn i arbed e i'r cyfrifiadur. Wedyn, y peth nesaf sydd angen i ni wneud yw lawrlwytho yr fideo. So, ni'n gwasgu y bwtwm yma. Nawr, fydd yn gofyn i chi arbed e nawr. So, fi'n arbed e fel Panzoid. A 1. A wedyn gwasgu arbed. A dyna ni. Mae'r gwaith wedi cael ei wneud. Nawr, fi'n gobeithio gallwch chi'n mynd trwyddo hwn a jyst cael llawer o hwyl a fwy o amser chi'n gwario arno fe, fwy o bethau newydd fyddwch chi'n darganfod, achos mae rhai pobl yn gwneud pethau rili cymhleth yn defnyddio fe. Neu gallwch chi defnyddio fe'n eitha arwynebol, defnyddio gwaith mae rhywun wedi creu, a wedyn jyst newid y tamau bach, neu gallu ei dechrau o'r dechrau. Mae'n hollol lan i chi. Nawr, yn y fideo nesaf, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i newid yr ffail na o MKV i MP4. A wedyn gallwch chi defnyddio fe wedyn i golygu fideos. Oce, so, hwyl am nawr.